Хъӕууонхӕдзарадон форум ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Сарӕзтой йӕ фӕсивӕдӕн. Профилон министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ныридӕгӕн ацы къабазы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕмӕн ис, уыдон ныхас кодтой иумӕ ахсджиаг фарстатыл. Хъӕууон хӕдзарады нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдоны фӕрстытӕн дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой. Фӕсивӕды фылдӕр базонын фӕндыд, къабазы пайдадӕр кӕцы фӕзилӕн у, стӕй паддзахадон ӕххуыс куыд райсӕн ис, уый тыххӕй. Форум саразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныхас рауад цымыдисаг. Ахӕм хуызы ӕмбырдтытӕ фӕнд кӕнынц фылдӕр аразын. Ӕрбамбырд кодтам фӕсивӕды, кӕцымӕ ис фарстатӕ фосы куыст куыд райдайой, цӕмӕй райдайой. Ӕрмӕст фосы куыст нӕ, фӕлӕ кӕмдӕр халсарты, кӕмдӕр ӕндӕр хъуыддӕгты. Ӕмӕ фӕхуыдтам мӕнӕ министрадӕй адӕм, сельские хозяйства, экономические развитие дӕр, цӕмӕй сын дзуӕппытӕ радтой. Стӕй ма фӕхуыдтам ахӕм адӕмы, кӕцытӕ абоны бон кусынц, фыццаг бон нӕ кусынц ӕмӕ сӕ куыстыл бӕрӕг у, кӕй архайынц ӕмӕ кӕй рӕзынц. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон дӕр цыдӕр дзуӕппытӕ радтой ӕмӕ сын фӕндаг бацамоной, кӕцы арӕзт ӕрцыди ӕмӕ сын афтӕмӕй ӕнцондӕр уыдзӕн фӕсивӕдӕн.